start mašine. Eksplozija se očekuje sad, trka je puštena, 1200 metara pred njima, trka Čukarica na čelu, naravno, Ice Skate, Torino, ne, Ice Skate na drugoj poziciji, galopira Torino Hill, dobro rekao smo, Torino Hill na trećoj poziciji, Dante Speak, spolje ide Lako Cat, na začelju Never in Red, trku vodi Ice Skate, druga pozicija za Torino Hilla, 5 dužina iza, treća pozicija Lako Cat, pola dužine prednosti u odnosu na Never in Reda, na začelju doduše pola dužine, vrat od Never in Reda, Dante Speak, trku vodi Ice Skate, Torino Hill, s polja simuliše rukama Lako Cat, Joki Rizvan Sakić, ali lakše ide Never in Red, stala je Ice Skate, Never in Red, s polja napada Ice Skate, Never in Red, treća pozicija, kroz sredinu kako najviše voli Torino Hill, iznutra ostaje Dante Speak, s polja stala Lako Cat, napada Torino Hill, Ice Skate koja nije baš tako stala kako se činilo, ali ide Dante Speak napada Torino Hilla, Dante Speak, Torino Hill, Dante Speak će ovo dobiti, Dante Speak, Torino Hill. Treća pozicija Never in Red, četvrta pozicija Lako Cat, Italiji. Dame i gospodo, aplauz za porodicu Ružić. Pekar porodice Ružić za trijumf njihovog sina Harbor Zloča i pobjede Disco Ball. Pekar odlazi u ruke Aleksandra Ružića, dame i gospodo. Jedan jak aplauz za Dante Speaka.